Tes. Salom hubanta haganupan Bapa Inang. Malas uhur bani sogot ni ari on, boi hita riap maribadah, ai ma dalam rangka kebaktian bahasa Simalungun i kuria on. Jadi halani ai, pasirsir hita uhur pakon pingkiranta Bapa Inang, ase masuk ma hita bani ibadahta. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 414, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 3, eta nasiam. Eta nasiam. Jongjong ma haganupan kuria. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Amen. Pasalmen 23 ayat 1 das hubani 6. Jahowa do siparmahan ahu. Ipatudu do ahu bani sampalan na mombur. Ipahisar do tonduyhu. Dalan hapintoran halani goranni. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu. Ai Ham do mangkasomani ahu, tungkotmu pakon sumombumu do na mangapohi ahu. Ham do na mangidangi ahu i lobei ni musuhku. Dear layak ampa idop ni uhur do mangirik-irik ahu sadokah goluhku. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata siparmahan bannami. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani iparmahani Ham do hanami das hubani sadari on, marhitei na ipasirsir haganup na porlu bannami goluhnami. Ihatarimakasihkon hanami do haganup panobusmu in, marhitei parsombahonnami panorang on. Halani ai, ondos Bamu ma parsombahannami on, na gabe hiteinami mamuji pakon pasangapkon Ham. Pargogohi janah ajari Ham ma hanami, mangkagoluhkon dear layak ampa idop ni uhurmu, na gabe hataridahan ni hasaksionnami, na dob mananda Ham. Holong ma ateimu, Ham Naibatanami. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, marhitei Jesus Kristus siparmahan bannami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan. Bani sadari on bahat do pangabak, parsahap, palakahta na lang ihasupkon Tuhan. Halani ai Bapa, patut ma nami hita mangindo pangurupionon holong na humbani Tuhan in. Halani ai mandoding hita humbani Haleluya nomor 238. 238, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, marsapotkon dosanta. Ham Tuhan Naibata, bagas toruk ni uhur ro do hanami hu Bamu, marsapotkon dosanami. Ai ma na mangaku do hanami, buei do lang ihorjahon hanami aha na patut sihorjahononnami. Halani ai, patut do hanami hona uhumanmu. Ham Tuhan, idop ma uhurmu bennami. Idop ma uhurmu bannami. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Parrinup ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa. Nanget marringis anjaha parrinup ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta homban hubani dosanta, anjaha seng ibaloshon banta homban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni atei ni Bapa, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i bagou. Hundul ma kuria, mandoding hita. Bapa inang, lang halani gogohta, lang halani hapestaronta, lang halani jabatanta hape ase itobus Tuhan haganupan dosanta, tapi pitah halani holong ni Tuhan tumang, ai do ase itobus hita humbani dosa. Halani ai Tuhan, mandoding ma hita haganupan, mandoding hita, doding Haleluya nomor 752, ai halongangan do hape. Pasalmen 37 ayat 1 das hubani 11. Sonon ma tarsurat ijai. Humbani si Daud. Ulang ma ho marah dompak halak parjahat, anjaha ulang ma sogam uhurmu bani na mangkorjahon hagedukon. Ai doras do sidea melus songon poyon-poyon, anjaha hurleh songon tulmok na maratah. Martenger ni uhur bani Jahowa ma ho, anjaha horjahon ma na madear. Iankon ma tanoh in, anjaha ramotkon habujuron. Hamalaskon ma Jahowa, gabe bereonni ma hubam harosuh ni uhur. Ondoskon ma dalanmu bani Jahowa, anjaha tengerhon Ia, ase Ia patosahon. Jadi patotaponni ma hapintoranmu songon na bihar, anjaha habonaranmu songon tongah arian. Sip ma ho i lobei ni Jahowa, anjaha pahamot ma Ia. Ulang ma songon uhurmu mangidah halak na mardohar dalanni, mangidah halak sihorjahon panipuon. Amponggi ma ringis, tadingkon mila, ulang ma sogam ni uhur. Ai mambobai hajahaton do hansa in. Ai maningon masab do sihorjahon hajahaton, tapi halak na martenger ni uhur bani Jahowa do sitean tanoh on. Tongkin nari gelah seng dong be parjahat in, anggo kardiate ho iananni, seng jumpah be ia. Tapi na lamlam maruhur do sitean tanoh in, anjaha hamalaskon ni uhur ni sidea do hadameon na gok. Sonai ma dasni. Amen. Martuah ma na manangar hata ni Naibata, anjaha na manibagashonsi. Bani halak na porsaya, ningon ma namin Tuhan marianan ibagas uhur pakon pingkiranta, ase Ia na manuntun hidupta hubani lobei ni ari on. Puji hita Tuhanta marhitei ni doding Haleluya nomor 372, ayat 1, ayat 2 pakon ayat 3. Siap. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup na porsaya bani sab tanoh on. Porsaya Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manorang parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani huria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na papansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria, mandoding hita. Puji hita use Tuhanta, marhiteihon ni doding Haleluya nomor 309, ayat 1, 2, pakon 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na isombah hanami, na ipuji hanami, marhitei Tuhan nami Jesus Kristus. Tarima kasih banggal hatahonon nami Bamu Bapa. Halani ilan Ham dape Tuhan, panorang hubennami, boi hanami martumpu, marminggu, beribadah di rumah panomparan-Mu. Terima kasih Bapa, bani na kesempatan ilan Ham hubennami. Songon doding nami ai ma tongon Bapa, hanami sihol do roh hu Bamu. Mangindo hanami hu Bamu Bapa, bani toruh ni uhur nami. Ase boi Bapa hanami martoruh ni uhur bani mandalani uhur on, janah mangindo hanami Bapa, ase tongtong ilan Ham pasu-pasu hubennami, pasu-pasu marhitei hasehaton pakon panjang umur, janah pasu-pasu marhitei hadameon bennami marsada-sada. Bapa, na itanda hanami marhitei Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus. Bani panorang on Bapa, itonggohon hanami do warga jemaat nami. Tapi ija sidea adong bani na boritan di rumah sakit, dirawat Bapa. Iondoskon hanami Bamu Bapa, ase ilan Ham hasehaton bani, semangat bani keluarga na mangurus Bapa, atap pe inang na boritan di rumah sakit. Ase boi sidea Tuhan marmalas ni uhur, tetap berucap terima kasih kepada Bapa. Ai ma tonggo nami, ai ma elek-elek nami hu Bamu. Itonggohon hanami do homa ni Bapa, na ija keamanan ni gereja nami on. Mangindo hanami hu Bamu Bapa, mangelek hanami hu Bamu bani toruh ni uhur nami. Ase boi hanami Bapa aman, nyaman bani na marminggu, mamuji pasangapkon goran-Mu, halani banggal ni silayak-layak-Mu i tongah ni keluarga nami marsada-sada. Sonai homa ni Bapa, itonggohon hanami do bani toruh ni uhur nami. Na ija Bapa, mungkin adong do jemaat nami Bapa, na lape mangkorja, atap ni ai pe muda, atap pe orang tua Bapa na lape mangkorja. Ai pe iondoskon hanami hu Bamu Bapa. Ase boi sidea Bapa marhorja, boi menghidupi keluarga ni sidea halani pasu-pasu-Mu ai, janah boi bertanggung jawab i tongah-tongah keluarga masing-masing. Sonai homa ni Bapa, itonggohon hanami do Bapa, orang tua nami, atap pe inang Naomi na dob lansia Bapa, iondoskon hanami hu Bamu, ase bani hatuaon ni sidea, ase tetap semangat sidea Bapa mandalani goluh on, janah tetap berpengharapan hu Bamu, bahwa Ham do simada holong, penuh dengan kuasa. Ai ma pangindoan nami hu Bamu Bapa, ase sidea pe Bapa boi mambuka uhur, janah mardingat Ham, bahwa Ham do sumber kekuatan bani mandalani goluh on. Sonai homa ni Bapa, bani panorang holi sai ibadah on Bapa, ipamasa hanami do rapat atap pe sidang majelis. Ai ma na laho mamilih sada pimpinan Bapa i gereja nami on. Termasuk ma Bapa parhanger, wakil parhanger, bendahara pakon sekretaris. Iondoskon hanami hu Bamu Bapa, bani toruh ni uhur nami. Ase unang salah mamillit hanami Bapa. Patodu Ham Tuhan, uhur damai, uhur holong hubennami. Janah patodu Ham Bapa, na pantas dan layak untuk diangkat jadi pemimpin di gereja kami ini. Ase boi mardalan Bapa ganup program-program ni gereja nami on ibagas na dear, janah harosuh ni uhur-Mu, janah hanami pe Bapa majelis, lean Ham hasadaon bennami Bapa. Unang marsiboan uhurna Bapa. Ase sada hanami, patodu Ham Bapa, marhitei kuasa Roh Kudus-Mu, ase boi terlaksana pemilihan nami ai dengan baik dan boi melaksanakan tugas untuk menjalani program-program ni gereja nami on marhitei pimpinan-pimpinan dan petunjuk-petunjuk ni pimpinan nami. Ai ma hata atap pe pangindoan nami hu Bamu Tuhan, atap pe tonggo nami hu Bamu Tuhan, boru ni bani toruh ni uhur nami. Porsaya do nami Tuhan, bahwa acara nami boi berjalan dengan baik, halani Ham do na hadir i tongah-tongah ni acara nami ai. Terima kasih Bamu Tuhan. Sonai homa ni Bapa, na adong hasalahan nami marsada-sada, na sengaja nami, tidak sengaja nami bani mandalani ibadah on, maafkon Ham ganupan i Tuhan, ase unang terlambat pasu-pasu na laho siberehon ni Ham huben nami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu. Ajari Ham ma hanami laho papansingkon goranmu, marhiteihon na sirsir hanami manangihon pakon mangkorjahon hatamu ibagas goluh nami. Sai roh ma harajaonmu, sai saut ma rosuh ni uhurmu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Tondimu na pansing na hinaan bannami, ase ipargogoi hanami laho pataridahkon tanda-tanda ni harajaonmu, pakon pasautkon harosuh ni uhurmu, marhitei panggarusion ampa pangabak. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang bobai Ham hanami hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ham Tuhan Naibata, parorot anjaha parmudu-mudu Ham ma hanami, laho manlembangi dosa pakon siding ni sibolis, ase monang hanami mangimbang pangagou in. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon ampa hasangapon, sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma nasiam kuria. Puji hita use Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 204. Haleluya nomor 204, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 3. Masuk pe hita bani tingting. Salom ma banta haganupan, Bapa Inang. Ibagas malas ni uhur, hanami haganupan majelis, age sonai jemaat GKPS Depok, padaskon selamat hari Minggu, selamat beribadah ma hubanta haganupan. Paima ibasa hanami tingting, songon na somal hanami sihol manisei menyapa nasiam hita haganupan, mungkin yang baru pertama kali hadir dan beribadah di Jemaat GKPS Depok, mohon ase jongjong i tempat tene. Adong yang baru pertama kali beribadah di Jemaat GKPS Depok? Ya, anggo lang adong, iteruskon hanami ma mambasa warta jemaat ibanta ibagas minggu on. Terima kasih hubani keluarga Samas Hotdiaman Sinaga bani Inang boru Saragih Sumbayak bani bunga altar na isumbangkon bani kuriata sadari on. Ulang lupa hita, Bapa Inang, sadari on adong ibadah kebaktian sore, dob konsi salose ai ma haganupan rangkaian periodisasi atap pe pemilihan PMJ na baru tene. Jadi andohar lang margeser jamni, ya, jamni songon na somal jam 5 sore yang akan dilayani oleh Inang Pendeta Juniati Saragih. Hubani hasoman keluargata na lang sompat maribadah KBI, age sonai lang sompat maribadah KBS, adong kebaktian sore sadari on, ase arahkon hita, atap pe ase ojur hita tene. Tonggohon hita warga jemaat na boritan ibagas minggu on, na parlobei ma ai niombahta na maposo, ai ma Juandi Immanuel Saragih, anak dari keluarga Sintua Indra Sahri Saragih, Inang boru Purba dari sektor Jeriko, malas uhur, domma mulak, janah tarima kasih hubani nasiam tim perkunjungan na domma mangadongkon perkunjungan hu rumah ni keluarga tene. Jadi tonggohon hita ma, malas uhur homa, na sogod niombahta on marminggu do bani kebaktian bani bahasa Indonesia, ase lambin sehat, lambin malum, janah boi marsikolah use songon na somal. Na paduahon Bapa Jan Mairinson Saragih, na hun sektor Kapernaum, sakit dan dirawat di rumah sakit HGA. Na ari Rabu tanggal 18, 19 Februari, tongon hita bapa on ase andohar homa boi podas malum janah boi beraktivitas. Na patoluhon niombahta homa ai ma anak sekolah minggu, Javier Maureno Sinaga, niombah ni keluarga Sintua Bagus Sinaga, Inang boru Saragih dari sektor Pilipi, sakit dan dirawat di rumah sakit RSCM i Jakarta, Kamis 20 Februari. On ma niombahta i, tonggohon hita ase haganupan boi mardalan ibagas na jenges janah malum kembali, janah boi beraktivitas songon na somal. Anak lahir atap pe barita malas ni uhur. Telah dikaruniakan Tuhan seorang anak perempuan ataupun anak kedua i tongah-tongah ni keluarga Bapak Ian Krisli Saragih, Inang boru Tambun Saribu, na hun sektor Pilipi, na ari Kamis tanggal 20 Februari. Ya, malas uhur, janah tarpuji Tuhan, sehat do niombahta na roh, age sonai inang, orang tua na manubuhkon niombahta on, tonggohon hita ma ase niombahta on marbanggal ibagas Tuhan marhiteihon ni keluarga tene. Dob ai, songon na domma ipadas, na bani minggu na salpu, ulang lupa hita, Sintua Samas, ya, age sonai ketua-ketua seksi tingkat jemaat, ketua-ketua seksi tingkat resort, sadari on, setelah KBS on, ibaen hita do pemilihan, ai ma pimpinan majelis untuk periode 2025-2030, ase riap mendukung ma hita, memberikan suarata, ai ma na berhak punya suara songon na isobut nami, termasuk bapa pakon inang pandita na adong i Resort Depok on. Rabu Abu, Bapa Inang, hita haganupan GKPS secara serentak tahun on mangadongkon partonggoan Rabu Abu. Panorangni ai ma ari Rabu tanggal 5 Maret. Tanggal 5 Maret, terkait dengan Rabu Abu on bani warta jemaat, ibaen hanami do, tapi versi bahasa Indonesia, aha do tongon na isobut dengan Rabu Abu. Mudah-mudahan minggu depan bani PMJ na terpilih holi koordinasi pe hanami ase ibaen homa Rabu Abu dengan versi bahasa Simalungun. Ya, jadi sadari on bani warta jemaat tampil lewat versi bahasa Indonesia. Mudah-mudahan minggu depan bani warta homa sekaligus do ai sosialisasi hubanta, naha do tongon Rabu Abu on, halani songon isobut hanami songon garejanta baru ibagas tahun on ihorjahon hita on tene. Ase pasirsir hita ma panorangta, adong pe saminggu nari panorang, tanggal 5 Maret pelaksanaan ni partonggoan Rabu Abu i garejanta on. Petugasni domma dong bani warta jemaat, hubani hita majelis, ase boi ibasa hita, ase boi pasirsir hita dirita na laho melayani, terutama na adong goran-goranni bani warta jemaat. Warga jemaat baru, terhitung sejak hari ini, Minggu tanggal 23 Februari 2025, resmi menjadi warga jemaat GKPS Depok, ai ma keluarga ni Jesendi Siallagan, inang ai Kristina Sihombing, pakon sada niombah, ya, Jerenni Bles Epano Siallagan, ya. Jadi tinggal di perumahan Griya Melati Mas, Blok M2 nomor 9 Cilodong, masuk menjadi warga binaan sektor Pilipi dengan nomor register 764.100. Anggo roh do bapa pakon inang on atap pe keluarga on, mohon ma ase jongjong i tempat. Ya, on ma keluarga ai, ya, on ma keluarga ai, ai ma keluarga ni Bapa Jesendi Siallagan, pakon inang Kristina Sihombing, pakon sada niombah tene. Hubani nasiam keluarga, selamat bergabung. Domma jenges kita merdiskusi nari minggu na salpu i lantai 2. Jadi, terima kasih ma domma berkenan bergabung pakon hanami i GKPS Depok. Tuhan ma mamasu-masu nasiam pakon hita haganupan tene. Ya, terima kasih, hundul ma nasiam. Na paduahon, warga jemaat baru homa, ai ma keluarga na baru. Atas nama keluarga Kevin Ripaldi Girsang, inang ai Ipana Febriani Sinaga. Anggo roh do keluarga on, ase jongjong i tempat. Ya, tontu anggo inang on, lang pala be isungkun hita ise on, tapi anggo bapa on, ai ma marga Girsang, niombah ni Bapa Pendeta Arihta Girsang. Jadi, na melaksanahon pemberkatan perkawinan akhir 2024 Desember i Sihalpe tene. Jadi, sidea on, oh, hinalang. Sorry. Ulang lobei, ulang lobei. Jadi sidea on tading, ya, sidea on tading di Bukit Cilebut, Residen Blok P6 Cilebut. Masuk menjadi warga binaan sektor Kana. Ya, tahulah siapa koordinator sektor Kana ya? Ya, jadi silakan nanti berkoordinasi dengan koordinator sektor Kana, biar ke depannya seperti apa, tetap baik koordinasinya. Jadi silakan, terima kasih, selamat bergabung di Jemaat GKPS Depok. Tentu tetap melayani di sekolah minggu ya. Oh iya, terima kasih. Ya, iteruskon hanami dalam rangka Minggu Seksi Inang tanggal 9. Ya, Minggu Seksi Inang tanggal 9, songon na somal i kuriata on, bani partonggoan sebelumni, partonggoan rumah tangga, haganupan na melayani seksi inang do. Halani ai hubani nasiam seksi inang, na goranni adong bani warta jemaat na martugas untuk partonggoan rumah tangga tanggal 7 Maret, ase roh ma nasiam ari Selasa marsermon. Tene, anggo lang roh nasiam marsermon, terutama na mamboan ambilan, berarti dengan sangat menyesal, lang saut nasiam melayani. Ya, halani ai do standar pelayanan i gerejanta on. Ya, harus datang marsermon, ai do ase boi melayani. Jadi goran-goran ni na domma dong bani warta jemaat. Sonai homa age nasiam na domma itunjuk pengurus seksi inang na melayani bani minggu seksi inang tanggal 9, lang pala be ibasa hanami sisada-sada goran ni, roh ma nasiam homa marsermon, wajib ma ai Selasa na roh. Ya, jadi sonari ibasa hanami partonggoanta ibagas minggu on. Partonggoan i sektor Betsaida na melayani ai ma Bapa Sintua Roland Saragih, na magabe tuan rumah i sektor Betsaida ai ma keluarga Sintua Jamaihat Saragih inang boru Sinambela, ibaen i aula sekolah minggu. Dob ai i sektor Emmaus na melayani ai ma inang Sintua Sirtaria Purba, i rumah ni keluarga Bapa Rintoni Saragih inang boru Purba. I sektor Jeriko na melayani ai ma Bapa Sintua Sastra Saragih, ya, tempat atap ianan holi ipadas bani grup i sektor tene. Dob ai sektor Kapernaum na melayani ai ma Bapa Sintua Frans B. Damanik, na gabe tuan rumah ai ma Bapa Pendeta Resortta, Pendeta Juniaman Saragih inang boru Girsang, ibaen i lobei ni ruang doa. Na parpudi nasiam hun sektor Samaria na melayani ai ma Bapa Sintua Toni Tumpal Sagala, ibaen i rumah ni keluarga Nyonya atap pe inang Ansen Sitio boru Purba. Seluruh majelis dan jemaat GBKS Depok padaskon selamat ulang tahun ma hubani hita warga jemaat GBKS Depok na marayahon ulang tahun ibagas minggu on, ya, na marayahon ulang tahun ibagas minggu on, na parlobei ma ai ulang tahun kelahiran adong 10 halak, dob ai na marayahon ulang tahun perkawinan adong tolu keluarga. Sahali nari haganupan warga jemaat GBKS Depok padaskon selamat ma hubani nasiam, Tuhan na mamasu-masu pargoluhanta, terlebih nasiam huliban nari on tene. Hanami masuk sonari hubani warga seksi. Na parlobei ma ai seksi sekolah minggu, langsung hu sekolah minggu tingkat resort. Undangan ai ma RPL Sekolah Minggu Resort Depok, iadongkon ari Sabtu, tanggal 1 Maret, tak jam 10. Ya, jadi iananni domma ibagi hanami, ya, halani sarupa hatolusi tanggalni, sarupa hatolusi jamni. Seksi sekolah minggu, seksi bapa, seksi inang, berarti adong tolu. Jadi seksi inang ma i ruang gereja on, seksi bapa ma i ruang sekolah minggu aula, seksi sekolah minggu ma i lantai 2 sekolah minggu. Jadi ase ulang pajuljal, on ma penegasan pembagian tempat hubannami. Sahali nari, selamat mar-RPL ma hubani nasiam, hubani hita seksi bapa, nasiam seksi inang, age sonai seksi sekolah minggu. Seksi inang, PA nasiam ari Selasa akan dilayani oleh Bapak Pendeta Juniaman Saragih, na martugas ai ma nasiam inang na hun sektor Jeriko tene. Sabar tongkin nasiam, adong warta seksi na maposo tingkat distrik, suratni langsung hu kantor sinode. Jadi on perlu ipatugah hanami pelaksanaanni tanggal 2. Sabar tongkin nasiam. Ya, irangkum hanami ma. Jadi ari Minggu on tanggal 2, adong surat han kantor sinode langsung menunjuk gedung gereja GKPS Depok na gabe tempat ianan ni partonggoan bona tahun seksi na maposo sa-Distrik 7. Ya, sa-Distrik 7. Jadi halani ai kegiatanta tanggal 2, ya, selain ibadah pelantikan PMJ na baru, ipangindo pengurus seksi na maposo tingkat resort do homa spare waktu buat sidea untuk padearhon, parapihon i garejanta on, paima ipungkah sidea ibadah ai. Jadi ase marsiarusan hita bani kondisi on. Ari Minggu tanggal 2 iadongkon ma i garejanta on, ai ma partonggoan seksi na maposo Distrik 7. Sahali nari pangindoan atap pe parmohonan garejanta on ibaen gabe ianan ni partonggoan ni seksi na maposo on, ai ma langsung han kantor sinode tene. Jadi hubani nasiam pe seksi na maposo na adong i resort on, secara khusus na adong i kurianta on, ase jenges ma persiapan nasiam, pelayanan nasiam, hubani hasoman nasiam seksi na maposo na roh hun resort-resort na legan ase sonai hu jemaat-jemaat na legan tene. Na parpudi sahali parduiton ibagas minggu on. Na parlobei ma ai penerimaan ibagas minggu on bahatni 13.308.500, terdiri dari persembahan ibadah ma ai 11.308.000 rupiah, humbani BNU ma ai 2 juta rupiah, ai do ase tumpu 13.308.500. Pengeluaran ibagas minggu on bahatni 1.795.000 rupiah. Sonai ma Bapa Inang warta na boi ipadas hanami hu tongah-tongahta. Tarima kasih, tarpuji ma Tuhan. Salom ma hubanta haganupan. Paima manoding hita, tangar hita lobei kesaksian pujian hubani na maposo ni kuria on. Ham pangajaman bahen au gogoh, toguh Ham ma tanganki. Sanggah lang margogoh au mandompakkon ari, sanggah golap pangahan, lang huidah dalan i. Sanggah lang taridah Ham, sai marhoru-horu i. Ham pangajaman bahen au gogoh, toguh Ham ma tanganki. Dong do Ham bai hasosakanki, dong do Ham tongtong ijin. Roh do sondangmu, sonai do tong, roh do Ham ma huja goluhkon, lang tarposan ganup i. Toroh do Ham hu lambungkin, laho manogu tangankin. GKT madabu Ham, lang dong loja Ham ijin. Manogu ahu, mangabing ahu, surung do pangahapkin. Dong do Ham bai hasosakankin, dong do Ham tongtong ijin. Roh do sondangmu sonai do tong. Roh do Ham manogu ahu. Dong do Ham bai hasosakankin, dong do Ham tongtong ijin. Roh do sondangmu sonai do tong, roh do Ham manogu ahu. Dong do Ham bai hasosakankin, dong do Ham tongtong ijin. Roh do sondangmu sonai do tong, roh do Ham manogu ahu. Roh do sondangmu sonai do tong, roh do Ham manogu ahu. Tangar hita use kesaksian pujian hubani seksi Bapak. serasa mendekam. Di setiap sudut hatiku ini, nada sorgawi mengalun indah. Terasa damai dalam jiwaku tentang kasih Tuhan yang nyata dalam hidupku ini. Sungguh Kau Tuhan segala-galanya. Oh, oh, oh. Terima kasih kunyatakan pada-Mu Tuhan, atas segalanya yang Engkau berikan. Terima kasih kasih-Mu, oh Bapa di sorga. Terima kasih aku mengucap syukur. Ya, bani na sihol mangalo-alo hata ni Tuhan hita marhitei ni ambilan na niboan ni inang pandeta, Mandoding hita humbani Haleluya nomor 499, ayat 1, 2 pakon ayat 3. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma hubanta ganupan. Pasirsir hita uhurta laho manangihon hata ni Tuhan Jesus. Ambilan banta sadari on, ai ma humbani Mateus bindu 5 ayat 38 das hubani ayat 48. Ibasa hanami ma hubanta haganupan, jalo hita ma ibagas uhurta bei. Ibogei hanima do hata na mangkatahon, mata do gantih ni mata, ipon gantih ni ipon. Tapi ahu mangkatahon bennima, ulang imbang hanima na jahat. Anggo adong na manompas huyummu siamun, tarehon homa age huyummu sambilou. Anggo adong na mambahen parkara bamu laho mambuat bajumu, bere homa mantelmu bani. Anggo adong na mamaksa ho mardalan pakonsi sabatu, irikkon ma ia dua batu. Bere ma halak na mangindo bam, ulang tundali na sihol manginjam humbamu. Ibogei hanima do hata na mangkatahon, holong ma uhurmu bani hasomanmu, tapi sogam ma bani musuhmu. Tapi ahu mangkatahon bannima, haholongi hanima ma musuhnima, anjaha tonggohon hanima ma na marburu hanima, ase gabe anak ni Bapanima na i nagori atas ai hanima. Ai ipapoltak do mata ni ari bani parjahat ampa parbujur, anjaha iparoh do udan bani parpintor ampa pargeduk. Ai anggo holong uhurnima pitah bani na marholong ni uhur bennima, aha ma upahnima? Ai sijalo sohei pe, ai lang sonai do ibahen? Anjaha anggo saninanima do hansa itabi hanima, aha ma hasurungannima? Ai sipajuh begu-begu pe, ai lang sonai do ibahen? Ai pe, maningon gokan dear do hanima, songon Bapanima i nagori atas na gokan dear in. Amen. Ipasu-pasu Tuhan ma hita haganupan, na sirsir manangihon hataNi, janah mangkorjahon ai bani goluh ni siganup ari. Amen. Topik ambilan, topik mingguan sadari on ge, mangkaholongi musuh. Borat ni on nini uhur kan. Jangankan mangkaholongi musuh, mangkaholongi na i lambung pe gati pe gagal. Sonai do pengalaman nasiam? Lang musuh pala ia. Anggo musuh ma jelas-jelas ai kan. Alo. Bahat na lansia, sanggup do mangkaholongi pormaen? Ise nasiam na adong solot ibagas uhurni dompak pormaenni, itangihon ambilan on. Ia, dohor mando panorang lalap sogam uhurmu hubani parmaenmu. Ai na laho hujaha nari. Ya. Salah lalap parmaen ge. Ia anggo lang ra parmaen sarumah pakon ham, tong parmaen na sambor. Hape simatua do na mageteng tu. Ya. Mangkaholongi musuh do ope ai. Alani biasani ihindari do on. Anggo ijai ge imbang diri ai, sihol huja hinan do namin diri. Tapi mallembang laho huja sun. Ase humbani judul on pe mangkaholongi musuh nini, harusnya mangkaholongi orang-orang di sekitar malulus hita namin. Amen. Malulus kan? Pengandaian nongkan ai ulang jumpah ibanta kuria Depok on da. Ulang adong na mangkasogamhon na i lambungni, hasomanni, tetanggani, pamilini. Iya, ulang adong na mangkasogamhon ai. Karena Tuhan menginginkan kita lebih dari itu, lebih dari yang biasa. Kalau yang biasa-biasa adalah huhaholongi na mangkaholongi au, huhaholongi kawanku, huhaholongi na sakuria, huhaholongi sahutangku, samargangku. Itu biasa. Ramah au hubani hasomanku, itu biasa. Orang lain juga begitu. Bahkan na lang marugama ai pe, ai ateis ai pe, sonai da ai, bujur-bujur do ai hubani na mangkaholongisi. Apalagi anggo dapotan manginjam. Ya, senyum. Coba ma tongon mulak ham mangindo, mulak manginjam. Barita na lang madear ma ihusip-husip, hinan na so idingat ai do. Bapak konde do mambaen ai ase horja ijai nini. Ilala pe goran-goran ai. Khotbah hari ini dengan panduan tema mangkaholongi musuh. Dong musuhmu? Adong? Ya memang konsep musuh, banta musuh sibolis. Sibolis do musuh. Dalam arti aha do on? Na sibolis on musuh do. Anggo dong na mambaen jahat hubamu, naha uhurmu mangidah sidea? Kalau ada yang melukai hatimu. Hah? Saya tanya hatinya dulu. Naha ibagas uhurmu? Dicueki. Oh, ai ma. Kalau ada yang melukai hati kita, ada kecenderungan kita hindari dia. Lalu ibaen ma be Facebook. Bukan hati ini belum memaafkan, tapi belajar dari pengalaman tidak mau dekat lagi. Bullshit. Na pajenges-jengeskon casing da status na sonai ai. Kalau betul kau sudah memaafkan, dekat pun gak apa-apa. Menjaga sikap bukan berarti kita harus berjauhan. Boi do bersama ni horom, ase ulang lanjur pamanganon. Ai do na menjaga, ulang menjaga satu di sana, satu di sana. Lang na tongon dope ai. Mari kita evaluasi diri masing-masing dengan khotbah hari ini. Mang aha tumang ba, malosing tumang ambilan sadari on. Sobut bani ayat 39 ai. Ayat 40 tene. Anggo dong na mambahen, ayat 39, anggo dong na mambahen na jahat, sodapni ikahua do ai? Hah? Balas. Kau yang mulai. Emang kau kira ku bodoh nini ya? Ini soal harga diri ini. Apalagi adong mambahen fitnah ge, mencari perkara. Banyak kita nggak melakukan apa-apa, tapi ada-ada saja caranya. Hata ni Tuhan, hata ni Tuhan Jesus hubanta sadari on nini, ihatahon ijon, ulang imbang hanima, tapi au mangkatahon bennima, ulang imbang hanima na jahat. Anggo adong na manompas huyummu siamun, tarehon homa sambilou. Anggo dong manompas kanan, itu kekerasan dope ai, bere homa dirimu ihina, ya. Sonon do, lang sonon. Ipasta kanan, ibere homa ni kiri, on do ai. Ya. Ulang balas. Tapi kahua do ayat 45. 44, 45. Tapi au mangkatahon bennima, haholongi hanima ma musuh nima anjaha tonggohon. Bapak Ibu Saudara-saudara yang terkasih, hanya Yesus, dan sudah jelas hanya pengikut Yesus yang adalah agama Kristen yang satu-satunya secara tegas mengatakan sebuah perintah, kasihi musuhmu. Jelas, arahannya jelas. Kalau agama-agama lain, pesannya hampir sama tapi berbeda. Anggo Jahudi sebelum igoki Tuhan Jesus, jelas do isobut i John ayat 38 ai, ibogei hanima do hata na mangkatahon mata do gantih ni mata, ipon gantih ni ipon. Ayat 43, na penjabaran pemahaman ni sidea humbani Imamat 19 ayat 18, ai ma, holong ma uhurmu bani hasomanmu sabangsa, tapi sogam ma bani musuhmu. Age bani hasomanta parari jumma pe. Anggo ijai hira-hira sonon, tolak kejahatan dengan cara yang lebih baik, jangan berbuat jahat. Agama Buddha pe sonai do, kebencian tidak boleh dibalas dengan kebencian. Kan boi do lang hubalas, so au. Pokoknya nggak kubalas kebencian gitu. Hindu juga begitu, ahimsa. Tidak melakukan kekerasan kepada seluruh ciptaan. Ya. Hira-hira sonai do pesan ni haganupan. Kalau saya buat grafik itu ya, garis grafik, hu kanan positif, dalam arti melakukan yang benar, kasih, ke kiri negatif, melakukan yang jahat. Anggo agama-agama na legan ai bisa berada pada titik nol. Yang penting aku tidak melakukan yang jahat. Makanya itu yang menjadi golden rule-nya orang Yahudi ya. Apa yang tidak kau inginkan orang lain perbuat bagimu, jangan perbuat bagi orang lain. Tapi Yesus mengatakan, Matius 7 ayat 12, segala sesuatu yang kamu perbuat supaya orang lain perbuat bagimu, perbuatlah juga demikian kepada mereka. Yesus tidak menginginkan kita di titik minus. Juga tidak mengizinkan kita berada di titik nol, tidak melakukan yang jahat. Tapi Tuhan Yesus memerintahkan kita untuk melakukan yang baik, melakukan kasih pun terhadap orang-orang yang sudah melukai hati kita, yang menganiaya kita, yang kategori musuh tadi. Ase sadari on, mari maruji-ruji be ma lobei hita. Anggo garis grafik ai nongkan ai, garis bilangan ai, garis bilangan, i titik dia ham? Titik minus, kau jual aku beli. Ai ma i da, kau yang mulai. Anggo sonai dassa, anggo dong halak na mambaen maborit uhurmu, terasa do ai, janah ada tidak nyaman, apalagi ibalas ham, doshon baliang dassa ai. Tahu baliang? Ada anjing di rumah? Kenal anjing? Ya, sonai do baliang da. Anggo baliang, anggo ibere ham mangan baliang, isayang-sayang ham baliang, sayang atap lang ia bamu? Oh, sayang kali. Lebih sayang dari manusia. Au adong baliangku i rumah, anggo rohsi ma au, mago ma lojakku ibaen. Ai mintor iayak-ayak ma i, sayang tumang ia. Halani huhaholongi ia. Coba sahali bokbok ham baliang ai. Apa yang terjadi? Dingat do ia na ongga ibokbok ham ai. Montas gelah ham menggonggong ma i torus. Bahkan aroma tubuhmu aja lewat, tercium ni, dia akan menggonggong. Anjing itu ingat siapa yang menyakiti dia dan terus berespon untuk itu. Jadi anggo dingat do ham tong hubani halak na melukai hatimu, bahkan tidak nyaman ham hubani halak na ongga mambaen maseda uhurmu, ah. Pakon aha dos? Pakon baliang. Iya. Firman Tuhan, perintah Tuhan Yesus. Anggo ipadomu hanami on hubani Johannes 13 ayat 34, "Aku memberikan perintah baru kepada kamu." Perintah baru ya, yaitu supaya kamu saling mengasihi. Sama seperti Aku mengasihi kamu, demikian pula kamu harus mengasihi, saling mengasihi. Perintah baru yang dimaksud Yesus di sini saling mengasihi, itu memakai kata agapao. Itu yang disebutnya juga di Matius 5 ayat 44, bagian yang bilanta sadari on. Tapi Ahu mangkatahon bennima, haholongi hanima ma musuh nima, anjaha tonggohon hanima ma na marburu hanima. Haholongi hanima musuh nima, agapao. Jadi mangkaholongi on ai ma perintah baru. Berbeda dengan apa yang disebut di Perjanjian Lama yang diikuti saninanta parari Jumat na dong homa bani agama-agama na legan. Perintah baru itu adalah agapao. Aha do agapao? Agape. Jadi bani Bibelta on adong opat kasih ya. Yang pertama kasih eros, kasih suami istri, itu juga ada pada agama lain, orang lain. Na lang maragama pe dong do eros. Marsihaholongan do paramangon pakon parinangonni. Ase anggo lang adong homa lang mangkaholongi parinangonni, lang mangkaholongi paramangonni, ai martambar ma ai. Berarti eros pe lang adong i be dirini be. Hape on holong na biasa-biasa do on. Na lang martuhan pe memiliki eros, anggo lang adong eros ai be bani dirimu, martambar ma ham. Storge, kasih keluarga, ya, na marsanina. Lang pitah ibani halak Kristen on, bani halak ai pe adong do on. Makani sidea pe ihaholongi do saninani. Anggo dong homa humbanta on na lang holong uhurni hubani pamilini, hubani saninani, berarti ma maseda homa holong storgeni on. Anggo gara-gara tading-tadingan ma gabe lang marsanina be nasiam nini nasiam, on pe porlu ma ipadear homa ni on. Na patoluhon filia, kasih persahabatan. Ya, age pe baru marsitandaan hita, mintor boi kompak. Halak ai pe sonai do, makana anggo pajumpah hita pakon na lang maragama ai pe kan mintor boi do homa dear. Tapi kasih yang keempat, kasih agape, holong na humbani Tuhan Jesus, on khusus do on. Anggo au manobut hubahasahon, on ma DNA ni Tuhan Jesus. Yang memang diwariskan kepada anak-anaknya. DNA ni orang tua pasti turun do hubani anakni. Ai do kan? Kecuali anggo lang kandung. Anggo lang anak, lang iwarisi ai. Kasih agape, perintah baru agapao nongkan ai, ai ma parentah ni Tuhan Jesus hubani haganup na mangkaporsayaisi, na mangirikkonsi. Ase mangkaholongi dengan kekuatan kasih agape. Anggo lang holong agape ipake hita laho mangkaholongi musuh, lang boi. Kalau hanya kasih filia yang ada di dalam diri kita, kita hanya mampu mengasihi orang-orang yang kita kasihi. Na kompak hubanta, sahutanta, samarganta, saarisanta, na mangurupi hita. Ai dassa. Kalau hanya kasih eros, storge, dan filia yang kau miliki, lang mampu mangkaholongi musuh. Kemampuan kita mangkaholongi musuh na isobut ijon adalah ketika DNA Yesus itu ada di dalam diri kita. Ase tes DNA ma hita sadari on da. Cek ham lobei. Anak ni Tuhan Jesus do ham ate lang. Ulang-ulang KTP-mu dassa Kristen. Tapi enggak. DNA Kristus itu tidak ada dalam dirimu. Ya, cek dulu. Kalau soal hati ini tersakiti, yakin do au gabe do ialami hita ai. Karena kan memang tidak ada kita yang sempurna. Halak pe ra do melukai hati diri. Au ma gati husobut ai. Apalah daya, hati ini sangat lembut dan tidak ada pelindungnya. Anggo ulu on kan adong, karas do on, ase isobut karas kapala. Jugul ni on karas kapala, age aha ni hatahon hata hubi on iparimbagaskon pe. Ah, ini keras ini. Tapi hati ini nggak ada pelindungnya. Panerleng mulak, ra do maborit uhurku. Lang, mungkin bukan kau yang langsung disebutnya, cuma disindir gitu loh, songon marbiliar ge. Itembak hujai tujuan ni hujan, sakit di sini. Apalagi langsung. Ongga do isonggak nasi bapaan nasiam nang? Ongga? Ongga? Sakit enggak? Sakit lah. Lalu nini nasiam bapa ma, angga lang ongga husonggak ham nimu, lang isadari ham be na banggal ai soramu domma mambaen parinangonmu. Is, nini paru aha nai ge ibagas. Maborit. Ulang songgak-songgak nasiam bapa da. Sonai do. Halani manonggak nasiam, mintor mangilu do da pusu-pusu ni inang. Anggo reteng inang, napa nasiam? Sonai do homa. Atau biasa na mandong go inang na marretengi? Kadang-kadang bapa pe ra do da tersinggung halani parsahat ni inang. Hati ini nggak ada yang melindungi. Lembut tumang. Apapun itu pengalaman kita, age i tongah-tongah ni keluarga, i tongah-tongah ni masyarakat, i tongah-tongah ni kuria. Ongkon laho RPL. Peraturan sonari harus direkomendasi gabe calon tene Pak Porhanger. Jangan pula karena bukan kawanmu kau cekal. Lang nggak usah, nggak usah, nggak usah itu nini. Kau yang tidak sejalan dengan dia. Karena mungkin ada sesuatu, te kau nggak sada hallek nasiam masa lalu gitu ya. Tapi tak sembuh-sembuh sampai sekarang gitu. Jangan kau cekal dia kalau memang dia itu bisa dicalonkan gitu. Kalau dia kompeten, mau dia, kau dengan dia pernah clash, kalau betul kau anak Tuhan mewarisi DNA Tuhan, bukan kategori dogi tadi, sekali kau sakiti selamanya sakit gitu ya. Jangan cekal. Dukung yang patut didukung. Ya. Ulang adong sakit hati bani proses rekomendasi-rekomendasi on. Juga nanti pemilihan PMJ. Jangan karena pernah ditegur, kau yang salah makanya ditegur. Langsung sakit hatimu itu kau bawakan di dalam pemilihan. Lang itangihon ham sora ni Tuhan. Songon pemilihan i Negara Oge, hutusuk ulu ni ai nini. Lani gambar ibaen kan, pasok hubaen paku ni ai nini. Ya, kalau itu menguntungkan yang dipilih sebenarnya dengan cara yang seperti itu. Ya. Tapi pemilihan PMJ nanti, hubanta haganupan, jangan. Kita bukan dogi. Amin. Ya, jangan karena kau pernah berbeda pendapat dengan dia, padahal dia kompeten sebenarnya untuk maju, langsung kau cekal. Nggak betul itu. Nggak kau warisi DNA Tuhan Yesus kalau masih begitu pola pikirmu. Anggo memang tongon do iwarisi hita do DNA ni Tuhan Jesus agape ai. Age pe gati do lang sependapat au pakon sintua ai, anggo sahali on bana do hudukunonku. Ah, itu baru macam. Tapi anggo pala ma halani persoalan pribadi yang betul-betul bagus pelayanannya icekal nasiam, au hatahon ma i, salevel dogi do sahita ijai. Yang sekali disakiti, seumur hidup diingat sampai mati. Karena apa? Ayat 45. Ase gabe anak ni Bapanima na i nagori atas ai hanima. Hanya dengan melakukan, memiliki DNA agape tadi, kita mampu mengasihi bukan hanya sesama, tapi juga mengasihi musuh yang pernah melukai kita, yang pernah konflik dengan kita, yang pernah, ya, clash dengan kita. Tapi ketika kita tetap mampu mengasihinya dengan kasih agape, karena dengan demikianlah kamu menjadi anak-anak Bapamu yang di sorga. Ai ma tandani. Ase anggo halak maningon hu lab laho tes DNA, anggo hita lang pala. Ase songon aha ma nami nanggo, kan adong do anak mintor mirip tumang pakon bapani. Lang pala manungkun halak, ni nono allo, tinamang lah bohini ge. Ai, pas songon bapani, ning kan. Sonai ma homa hita yang mewarisi DNA Tuhan Yesus. Melalui perbuatan kita sehari-hari na lang mardomdom, tapi membalaskan kebaikan, manonggohon, mangkorjahon na madear hubani halak na ongga menyakiti hatinta. Taridah ma hita anak ni Tuhan. Amen. Anak ni Tuhan do ham kan? Au pe anak ni Tuhan do. Mari tunjukkan itu dengan cara mengasihi semua, termasuk mengasihi orang yang pernah melukai hati kita. Jadi anggo ma sonai, luar biasa ma. Horjahon na madear. Salam. Ulang songon na sapari ai lalap. Kan? Asal dais ge. Baru kembali lang marsisahapan, lang tongon ai. Tonggohon, horjahon na madear. Sanggup? Sanggup? Age maki-maki ham, sanggup? Na masarsar, na masabur nini kan. Ijon ma ai ganupan ni. Holi hutarik lagu ai. Iya. Saya baca 1 Korintus 4 ayat 12 sampai 13. Kami melakukan pekerjaan tangan yang berat, titik. Kalau kami dimaki, kami memberkati. Kalau kami dianiaya, kami sabar. Kalau kami difitnah, kami tetap menjawab dengan ramah. Kami telah menjadi sama dengan sampah dunia, sama dengan kotoran dari segala sesuatu sampai pada saat ini. On ma pengakuan ni Paulus na dob martuhankon Tuhan Jesus on. Loja do ia bani pelayanan ai, iparburu, imarsik. Tapi apa katanya? Kalau kami dimaki, kami memberkati. Dia tidak balas memaki. Lang ihatahon, eta, pajumpah. Enggak ada itu. Kalau kami dianiaya, kami sabar. Kalau kami difitnah, kami tetap menjawab dengan ramah. Ai ma nongkan ai, ijon ma i ganupan. Borit, borit, bawa kepada Tuhan. Mau berdoa berdarah-darah, bawa kepada Tuhan. Tuhan pulihkan kok, Tuhan balut hati itu dan tetap mengampuni. Kita sanggup melakukan itu, anggo botul-botul do hita domma sada pakon Bapa in. Kita pasti mewarisi itu. Kalau kita sudah betul-betul hakristenonta ai menyatu dengan Tuhan, lang pitah sekedar hadir ke gereja, tapi betul-betul firman itu menguasai kita, sifat Bapa itu akan turun kepada kita, sifat Tuhan Yesus itu akan turun kepada kita dengan kasih agape. Agape. Ya, urah do mangingathon halak hita Simalungun. Makani maningon bujur-bujur ma halak Simalungun da. Halani dohor hata ai ge, agape. Agape. Age pe sai isindir-sindir namboru ai do au. Anggo au bujur ma au tong. Ulang. Emang apa rupanya? Ulang, unang mangasang-asang bani goluh on. Nggak ada gunanya itu. Agape itu tandanya kau warisi sifat Bapa, itu tandanya kita anak-anakan Tuhan, anak-anak Tuhan. Songon Bapanta na gokan dear ai, sonai ma homa hita. Kita baik bukan hanya kepada orang baik, karena Tuhan kita juga tidak hanya baik kepada orang baik, tapi Dia juga baik kepada orang-orang jahat. Sonai ma homa hita. Mengasihi bukan hanya kepada orang-orang yang kita kasihi, tapi mengasihi semua orang, termasuk di dalamnya musuh kita yang pernah melukai hati kita. Tunjukkan DNA-mu bahwa kau anak Tuhan Yesus. Haholongi ma musuhmu. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih sombahkon hanami hu Bamu Ham Jesus Tuhan nami, ipagolpa Ham hanami sebagai anak-Mu, bahwa kami ini mewarisi kasih-Mu, kasih agape. Age pe sondia sidompakkononnami i tanoh on, domma ibere Ham gogoh hubannami holong-Mu in, in ma gogohnami Tuhan, ase lang pitah halak na bujur ihaholongi hanami, lang pitah hasoman na ihaholongi hanami, maningon haholongonnami do homa musuhnami, na ongga mamparseda paruhurannami. Pargogoi Ham hanami Tuhan, ase taridah ma tongon bahasa hanami on haganup anak-Mu, marhitei pambahenannami, na mangkaholongi haganupan na tinompa-Mu in. Tuhan, itandai Ham do ise hanami on haganup kuria-Mu on, atap adong hanami ibagas parsaoran i tongah-tongah ni keluarga, simatua pakon parumaen na ongga marborit ni uhur, anak pakon orang tua, sonai homa suami pakon istri. Damei na humba-Mu ma sorap ibagas uhurnami, pangampunan na humba-Mu ma homa sorap ibagas uhurnami, agar kami bisa mengampuni orang yang pernah melukai hati kami, sehingga kami bisa mengasihi mereka seperti mengasihi diri kami sendiri juga. Padear Ham ma Tuhan parsaoran ni samah hanami i setiap keluarga, tarlobih i kuria-Mu on. Ase tongon ma holong-Mu in marsora, margogoh ibagas dirinami bei, janah mampu homa hanami pataridahkon in bani goluh siganupan ari. Rahut bahen Ham hanami kuria-Mu Tuhan, bani ganup perbedaan-perbedaannami. Anggo salama on ra patubuh parsalisihan, Ham ma na padamehon hanami, Ham ma na manrahut hanami ase hu lobeian ni ari on, lambin sada hanami ibagas holong-Mu, marsihaholongan hanami, age pe berbeda-beda karakternami. Tarima kasih Tuhan, domma ipaingat Ham hanami sebagai anak-Mu na maningon gokan dear do homa hanami. Ham Jesus Tuhannami, iboban hanami hu lobe-lobe-Mu hasomannami pagori ni kuria-Mu na ibagas pemulihan sonai age perawatan, ai ma Juandi Immanuel Sahri Saragih, Bapa Jan Meirinson Saragih, pakon Javier Moreno Sinaga. Tuhan, tarima kasih bani haganupan pasu-pasu-Mu marhitei tindakan medis na ibere Ham, idalankon hubani kuria-Mu on, sidea domma lambin roh sehatni, janah bani proses pemulihan, Ham ma na bastu Tuhan pasuangkon kesehatan ni sidea, ase sehat hu lobeian ni ari on sempurna, lang adong na terganggu. Terkhusus Bapa Jan Meirinson Saragih, jolom Ham homa hauhuronni ibagas proses on Tuhan, ase totap toguh mangkaporsayai Ham, mangarap hu Bamu Tuhan. Boban hanami homa keluarga hinaholongannami na marmalas ni uhur marhitei partubuh ni niombah, ai ma keluarga Bapa Yan Krisli Saragih, Inang boru Tambun Saribu. Tarima kasih Bapa, halani pasu-pasu-Mu, sehat do niombah in tubuh, janah sehat do homa age orang tuani. Sai mangelek hanami hu Bamu, lambin pasu-pasu Ham keluarga on Tuhan, bapa pakon inang, ase lambin marpambotoh sidea, janah sauhur sidea, laho mendidik niombah in haganupan marbanggal ibagas Ham. Tambai Ham homa rejeki bani pargoluhan ni sidea Tuhan. Age niombah na baru tubuh, sonai homa pakon kakakni, pasu-pasu Ham Tuhan, ase sehat-sehat sidea haganupan. Dong homa dua halak kuria-Mu na marulang tahun ibagas sadari on, ai ma Bapa Ganda Parulian Purba, pakon Jason Eselino Sumbayak. Tuhan, malas do homa uhurnami bani na tambah umur ni sidea. Janah mangelek hanami Tuhan, lambin pasu-pasu Ham sidea, bere Ham ma hasehaton, umur na ganjang ronsi toguh ni haporsayaon hu Bamu, ase marhiteihon ni na tambah umur ni sidea, tambah homa holong ni sidea hu Bamu, halani pasu-pasu-Mu do, ase boi martambah umur ni sidea bani panorang on. Ondos hu Bamu pargoluhan ni sidea Bapa. Sadari on homa tanggal pamasu-masuon ni keluarga Bapa Jasa Evan Sipayung, Inang Ria Roslina boru Pangaribuan. Pasu-pasu Ham keluarga on Bapa, rahut bahen Ham sidea ibagas holong na humbamu, ase totap marholong agape sidea bani parrumah tanggaon ni sidea, sada ibagas Ham. Lambin tambahi Ham rejeki bani sidea Bapa, ase sukup homa sipakeon ni sidea manggoki goluh ni sidea siganup ari. Age hanami on haganupan Tuhan, bagei rencana i tongah-tongah ni pargoluhan nami, tongah-tongah ni keluarga. Tangihon Ham ma tonggo nami Tuhan, age bani na riap hanami martonggo atap pe bani tonggo pribadi ni kuriaMu on manonggohon isi ni uhur ni sidea. Tangihon Ham ma Bapa, pitah hu Bamu do hanami mangadu, pasu-pasu Ham ma haganupan pargoluhan nami. Tarlobih sidang rapat majelis tongkin nari na laho mamilih PMJ, Tuhan, marsora Ham hubagas hauhuron ni haganup anggota majelis i kuriaMu GKPS Depok on, ase ibagas biar dompak Ham dengan mempertanggungjawabkan DNA agape na dob ibere Ham hubannami hubani sidea. Itangi sidea ma hata na humbaMu, patuduh Ham ma homa, ise do na iharosuhkon Ham, na itodoh Ham laho mamimpin kuria on bani periode 2025-2030 on. Hubagas tanganMu hanami marondos, Ham ma na marhorja marhiteihon ni haganup majelis i kuria on. Tarima kasih ma Bamu Ham Jesus Tuhan nami, idop ma Ham, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Tuhan. jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup. Humbamu do harohan ni pasu-pasu hu bennami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluhnami pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh ni in. Ham Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami, banggal ni in tongon pambahenanmu dompak hanami jolma pardosa on. Domma roh Ham hu dunia on laho padameihon anjaha padomuhon hanami pakon Bapa in. Janah domma sirsir Ham marsitaronon halani pardosaonnami. Domma ibangkuhon Ham uhuman na patut sijaloonnami, gabe lang be jolma siuhumon hanami i lobei ni Bapa, tapi parrupei ma hanami bani haluahon ampa hagoluhan sisadokah ni dokahni. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani banggal ni pambahenanmu in hubannami. Halani ai mangindo ma hanami hu Bamu. Ajari Ham ma hanami mangkargahon panarononmu in marhitei na mangkagoluhkon harosuh ni uhurmu. Bere Ham ma gogoh hubannami na galek on, ase monang hanami mandompakkon bagei-bagei ni hamaholon, ase totap marsihaholongan hanami bani goluhnami. Holong ma Ham Tuhan, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Kuria na hinarga ni Tuhan, laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Tonggor ma, sai na hasomananku do hanima ganup ari ronsi ujung ni dunia on. Anjaha jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. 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 Salom ma banta haganupan, idiloh nami Bapak Bendahara ijon ham, wakil pengantar jemaat lape das halani bis pelantikan i Tajur Halang. Bani nasiam kuria ni Tuhan, bani sadari on hanami jongjong ijon, pimpinan Majelis Jemaat 2020-2025, sihol laho padaskon malas ni uhur na banggal, tarima kasih na banggal hubani Tuhan, boi das bani ujung ni periode 2020-2025 pelayanan. Jadi on ma kebaktian Minggu ma pelayanan na parpudi na ihorjahon hita bani periode on. Halani ai malas tumang uhur nami, boi hanami jongjong, anjaha boi mangkorjahon aha na dob iondoskon Tuhan marhitei kuria bani hanami, pitah halani gogoh na humbani Tuhan in. Jadi ibagas on, laho marsahap nasiam. Jadi halani dong do lih panorang ni ari Minggu hanami marsahap masing-masing sanggah pelantikan na baru, sihol hanami mangkatahon tarima kasih banggal hubani nasiam kuria na dob mandukung haganupan pelayananta bani 5 tahun on manipat. Halani taringat do hita bani 5 tahun na salpu, habis pelantikan PMJ na baru, seminggu kemudian lang be boi markebaktian i gereja halani Covid. Jadi anggo boi riap jongjong hanami na opat sampai bani ujung on, sihol hanami patugahkon luar biasa pasu-pasu ni Tuhan. Halani ai tarpuji ma Tuhan bani haganupan pasu-pasuni na banggal. Tarima kasih hubani nasiam kuria haganupan na dob mandukung pelayananta i kuria on. Age sonai bani hasoman nami majelis jemaat, sisada horja hita sadokah 5 tahun on, semua boleh berjalan dengan baik. I atas ni ai haganupan, pasti do bahat hahurangan nami, kelemahan nami, parsahap nami, pangabak nami haganupan hubanta, halani bani keterbatasan ra do memang gabe lang pangap, lang das pangahap, lang dos pangor pangahap ni haganupan kuria. Halani ai, ibagas toruh ni uhur, hanami mangindo maaf hubani haganupan nasiam kuria, ase boi mardalan ganupan pelayananta. Na parpudi, sihol ma tungkin nari ilaksanahon rapat majelis jemaat, pemilihan pimpinan majelis jemaat periode 2025-2030. Songon na ibotoh iporsaya hita, gareja ni Tuhan do on. Ini adalah kurianya Tuhan. Ini adalah miliknya Tuhan. Karena itu, biarkanlah Tuhan memilih siapa pun yang Tuhan inginkan untuk dipakai mamboan kuria on. Bagianta ai ma, mari kita belajar sebagaimana Samuel ketika Tuhan menitipkan suaranya kepada Samuel dengan Samuel berdoa kepada Tuhan. Bukan untuk mendiskusikan, tapi dia berdoa kepada Tuhan supaya Tuhan menitipkan suaranya, supaya dia tidak salah memilih. Halani ai tonggohon nasiam, hanami ganupan majelis jemaat, supaya suara Tuhan itu bisa kami sampaikan juga dengan tetap melihat siapa yang Tuhan mau pakai. Salinari tongka nami, gereja ini gereja Tuhan. Siapa pun yang Tuhan pilih, itulah yang terbaik laho mamboban gereja on lebih jenges anjon hu atas. Sonai ma na ipadaskon nami, rapat majelis jemaat sifatni hanya majelis jemaat. Tapi botoh hita do antusias ni nasiam laho mandihuti homa proses on. Halani ai do holi, terbuka do rapat majelis jemaat, tapi pasti hundulanni akan dipisah. Anjaha na mamimpin rapat pe holi ai ma pengurus resort, pandita resort. Jadi sonai ma tugah-tugah bennami, sabar nasiam, Bapak Pandita tungkin nari mungkin lebih kurang 10-15 menit lagi sudah sampai di sini. Han Tajur Halang, dob ai holi istirahat kita lebih kurang 15 menit, baru holi masuk ma marhite tugah-tugah na iboban ni pengurus resort. Sonai ma ipadaskon nami, terima kasih, halani dihut do isalam keluarga na baru nongkan, age hanami ase i lobei on ma hita marsalam, idilo hanami nongkan keluarga baru, jemaat yang baru, keluarga Sialagan, boru Sihombing, keluarga Girsang, boru Sinaga. Ase i lobei on ma nasiam, siparugas, age sonai hana.